Ka chnat pulit hapoh i yakhmat u Officer in Charge ka Jowai Police Station, West Jaiñtia Hills District, u S Manar, ha ka 17 tarik uni u bnai da pynman ko i pynsñiawthooh paidbah ha Lad Iawthymme Jowai, heiyatoh i ma i drugs ya u bru wa dih wa kamjooh leh ya ka yung ka sem wa ka imlang sahlang hi waroh kawi. Deilang wa ki pulit da pynsñiawthooh paidbah deiwa yakreh lang wa ka MAKSWA Jowai. Neiliang u OC hawa pynlai ya ka yalang da kyntu haroh u ya kitu kiwa da ngop wow sñiawbha ki u lai limih dih dawai cha ki thaw e sumar khnang yow lait nei chah kdoh chah khum hei drugs. Uwi u dkhot ka MAKSWA u H Syngkon hawa phla yei lai luti yong u kam uwi u wa da lait nei drugs, kyrpad u ya ki paidbah ym hoi hi wat tang u tba yow drugs, neibhah chisien wa ngat da khor u lait. Wei wow man leh ki bru wa skhem yumut dei wow ong oho yow drugs. Kiwi won wa e i klam kynthup ya ka D Chalam napoh ka MAKSWA, wa ka OC ka Women's Police Station Jowai, ka Ibashisha Kharpran. Hadien ini da em leh i sam kot lakdop cha ki paidbah wa lai wa wan, iwa da thoh kyrpang yei ma wa mih nei drugs, neitæ ki dak ki chin chwa wow kyrni drugs, kamjooh leh i kamram wa kam ki bei ki pa kiwa sikai, wa ki khynnah toh u leh ki yow yakhun pyrchah. Ya kani kawa toh ya kani kawa pynduna lane u pynduh bor ya utu drugs u wa da ya dih phi. Dei jingdih ya utu dawai u wa da e ki neitai da ka jingpait yong ki doctor, da jingpait yong kini ki counselor. Tæ yow e ki phi utu dawai khnang wow lait phi na kani ka jingdih ya uni u drugs. Tæ kyrpad ya kini ki bei ki pa waroh kiwa ap lane kiwa sñiaw ya kani ka jingsawa, wow sñiawbha phi u rah kani ka khubor cha ki paralok parajor kiwa da ngat ha uni u drugs. Wow sñiawbha phi u lai mih cha kani ka MAKS lane ka Meghalaya AIDS Control. Kawa u sñiawbha phi u lai dih utu dawai khnang wow lait iwi, wow kwah ya u dih biang ya utu drugs, wow man ko kam u kynjri wow teh ya ka jingim ka yong i. Da man kam u nongchun ya ka jingim ka yong i, wow pynsih dur ya ka yung ka sem ka yong i, kam da ong i phi nadooh ne. Tæ da ka jingyakreh lang yong i waroh, yong ka lyngba ka police department, lyngba ki dorbar chnong, lyngba ki seiñ ko phær ko phær, kawa kyrmen wa toh wa neini chakhmat wa u sñiawthooh ya kini ki jingeh lane ya ka jingproblem ya uni u drugs, kawa u chimkhia bha ki khnang wow ye wow u teh lakam ya uni u drugs, khnang wow ye wa u pynman ya kani ka Ri Jaiñtia lane ka Jowai town yong i waroh kawi kawa u lait ya uni u drugs. Bai la ong i ma Syngkon mane u drugs tang shisien, tang shisien mata ka la long enough ban shah teh, ban shah khum. Namar kata kumba i la batai i ma Syngkon mane, say no to drugs. Phi ki khynnah samla samhoi, khamtam kiba dang shah pynbieit, wat ju treh tang ban ngat shisien, namar shisien ka la long enough ya phi ban long addict. Tæ namar kata nga ai khublei i ma Syngkon, bi la share ya kata ka jingshem jong i, ya ka jingim ka jong i. I kong Chalam ba napoh MAKSWA, iba la batai ya phi kumno ba phi lah ban leit sha ka office ka jong ki ba phin yoh ka jingyarap, khnang ba phin lait na kani ka jingshah teh kynjri ha u drugs.